Nihin caan ah Pathian dawtnak in Khrihfabu nan sinah thawngṭha bia chimnak caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha a hmaisa chim ka duh. Bantukin caan ṭha kan petu Bawipa si caah kan Pathian hmaisa minthiang thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein i ruah awkah ka duhmi cu Exodus ngan 15 caang 20 le caang 6 le Luke thawngṭha dal 7 caang 18 in caang 20 le caang 3, Peter kuat khat a ngan 2 a hme 24 hihi ka van rel lai. Exodus dal 15 caang 20 le caang 6 kan rel lai. Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu an damtertu hna Bawipa ka si, a ti. Luke thawngṭha dal 7 caang 18 in caang 20 le caang 3 chungah khan caang 20 le caang 2 le caang 20 le caang 3 kha ka van rel lai. Johan zultu pawl cu a thawh hna i, Va kir u law nan hmuhmi le nan theihmi mitcaw nih khua an hmuhnak le kebei nih an kal khawhnak le thinghmui nih thiannak an hmuhnak le sifakmi hna sinah thawngṭha chim a sinak kong kha Johan cu va chim u. Keimah kongah lungawṭawm in a um lomi cu lunglawmh awk a va si dah, tiah a ti. Peter kuat khat dal 2 caang 20 le caang 4 kan van rel ṭhan lai. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. A hma in nan dam cang. A biathiang kan relmi Bawipa thangchuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun ni caan ah a thar in i ruah hna usih ti ka duhmi tlangpi cu kan damnak sibawi Jesuh ti hi si lai. Kan damnak sibawi Jesuh ti hi si lai. Damnak kan timi hi vawlei ah Pathian nih a kan dawt caah a phunphun in a kan serpiak. I a zawfakmi hna nih kan damnak hi chim silaw kan damnak hi a phun tampi lai. A cheukhat nih cun tidinnak zong kan dam lai. A cheukhat nih cun thingkung ramkung hngah maw thei maw kan einak in kan dam ko lai. A cheukhat nih thlacamnak zong kan dam lai. A cheukhat nih Bible bia kan relnak thawng kan dam ko lai. A cheukhat nih mi nih kan lu cung i an kut an chuannak thlacamnak zong kan damnak um ko lai. Le tuchun ni caan ah a thar in i ruah hna usih ti ka duhmi cu kan Bawipa Pathian nih amah nih a ti bantukin kei cu an damtertu hna Bawipa ka si a ti i cu pinah Pa Pathian cu Jesuh na van langh tikah cun Immanuel sinak in a van lang i Jesuh Khrih vawlei a hung chuah tikah cun Jesuh Khrih thawngin vawlei mi hna nih taksa in a dam lomi hna mi tampi nih damnak an rak hmu i sual rianṭuannak nih a phun zakip in a tong a thammi hna a kulh a kharmi hna zong nih luatnak damnak an rak hmuhnak kha kan hmuh i cucaah cun nihin ni zumtu kannih vialte hna zong nih hin kan damnak hi Bawipa a si taktaknak le kan damnak hi Jesuh a si taktaknak hi a thar in aho paoh nih kan rak alak thiam nakhnga ti hi tuchun ni caan ah hin ka duhmi si caah cucu kan damnak sibawi Jesuh ti tlangtar in tuchun ni caan ah hin bia ruah hna usih law thawngṭha bia ngai hna usih ti hi kan sawm hna. Pathian nih hin amah hi damnak a si bantuk tein a sermi a fale hna hi dam hna seh ti a kan duh ve caah cucu dam hna seh ti a kan duh i kan dam khawhnak hnga ca dingah kan tuah lo awk le kan tuah awk thil hi a kan serpiakmi um. Cucaah cun Pathian nih zawtnak hrirai in ing ve lo ding in le zawtnak hrirai in luat ve dingah lam phunli a kan pekmi um. Cucu zeidah a si ti siah pakhatnak ah cun hika i kan Bible Exodus kan relmi chung khan kan van zoh a si ahcun pakhatnak ah amah bia ngaih a si. Amah bia ngaih a timi ah khan zeitindah a ti? Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ti. Amah bia ngaih lo ahcun kannih kha zawtnak hrirai nih khan a kan phanh khawh tinak kha langhnak si. A pahnihnak ahcun a dingmi thil tuah ti si. A ding ka timi kha nan tuah i a ti. Cucaah cun a dingmi thil kan timi Bawipa nih a ding, a fel, a ṭha timi kha kan zulh lo a si ahcun kannih caah zawtnak hrirai lam pakhat a rak si tinak si. Sihmanhsehlaw a dingmi thil kan tuah a si ahcun zawtnak hrirai in Bawipa nih luatnak a kan khampiaknak hram pakhat a si ve ti kha kan theih herhmi a si. Pathumnak ahcun a nawlbia zulh a ti. Ka nawlbia kha nan zulh hna i a ti. Pathian nawlbia zulh kan timi, Pathian nawl ngaih kan timi, a bia hngat kan timi, amah hngat kan timi, nifatin kanmah duhnak in kan um lo i amah kan hngatnak kha a nawlbia zulh kan timi, amah bia ngaih kan timi kha kan ca hin damnak ah a rak sermi rak si ve ti kha kan ruah awk a herh. Cun a palinak ah cun a phunglam tuah a ti. Ka phunglam kha nan tuah ahcun a ti. Cucaah cun Bawipa nih phung le lam a kan neihpiakmi, amah a bia an siseh, a dingmi thil tuah an siseh, a nawl biazulh an siseh, a phunglam tuah le zulh kan timi mah hihi kannih nih dik le fel tein kan i dirpi i kan tuah ve a si ahcun cu vawlei ah zawtnak fahnak vialte hin Bawipa nih hin luatter a kan duh ve. Cucaah Izipt mi hna cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo a rak ti. Hi thil pali te hi amah biangaihnak siseh, a dingmi thil tuah siseh, a nawl biazulh siseh, a phunglam tuah siseh, mah hi kan zulh khawh si ahcun Izipt mi hna cungah khan a rak tlungmi rai khan luatter ding, tlunter lo ding hi a rak timhmi si. Mah nih hin a kan hmuhsakmi cu vawlei mi vialte kan timi cungah hin a nungmi Pathian serputu Pathian zong a si bantukin a fale hna caah hin damnak a neitu Bawipa a sinak a kan kilven lo ahcun zawtnak fahnak nawl ngeih lo ahcun zawtnak fahnak a rak ratnak hi a kan hmuhsakmi a si timi hi hawi hlan ah cucu kan fiannak hnga hi hon chim ta ka duhmi a si. Le Bawipa Jesuh Khrih nih zeitluk in dah rian a rak ṭuan ti kha kan theih i vawlei a hong chuah bak in Immanuel Pathian kan sinah um ti kha kan Bible nih a kan cawnpiak i atu le tu hi kan nunnak nih kan theih i kan chim kan phuan ciomi a si. Cucaah cun Jesuh a rat bak khan Pa Pathian kha amah cu vawlei ah hin kan sinah a leng ve tinak a si. Cucaah cun damnak a neitu Pathian kan chungah um. Cucaah hihi thil hi damnak zeitindah kan nunnak nih hin vawlei ah hin kan hmuh lai ti hi ruah hi kan hau ve. Cun cahlun chungah hin zawtnak kan damnak zong hi kan hmuh i a bik in cathar dinhmun i Jesuh Khrih nih damnak a kan peknak chung i kar hlannak zong hi a thar kan fian a herh le cucaah cun Pathian nih a mi fa hna cungah hin zeitindah damnak a rak langhter timi hi cahlun zong seh cathar zong seh mah chung khan pathum tein van chim ta ka duhmi si. Cahlun chungin van chim ka duhmi cu siangpahrang kuat hnihnak dal nga chung i ah khan aho kong dah kan hmuh kan ti si ahcun Syria siangpahrang i ralbawipa a simi Naaman thinghmui in dawtnak in damnak a rak hmuhnak kha kan hmuhmi a si. Le cucu cu cahlun chung a si. Mah cahlun chungah Pathian nih zeitindah a cungah damnak a rak langhter timi hi kan zoh tikah hin a awlnak kan hmuhmi cu nawl ngaihnak in damnak a rak hmuhnak kha kan hmuhmi a si. A konglam kan theih cang bantuk tein a tawinak in van chim in si law anih hi ralbawi a si ko nain chunglei in mi a lenglei nih hmuh khawh lomi chunglei zawtnak a rak neihmi cu thinghmui zawtnak a rak si. Mah lio caan ah khan ral an hran lio i an rak tlaihmi Israel mi nu te pakhat nih cun a pu zawtnak kha a rak hmuh tikah hi damter khotu hi Damascus ah khin profet a um ko profet a um ko ti kha fiang tein a rak hngalh i cu profet sinah cun va kal sila a dam ko hnga ti khi a rak phuanmi a si. Elijah sin a vang phanh tikah cun zeidah a tuah ti si ahcun profet pa hmurka in a langmi bia cu va kal law Jordan tiva ah khan voi sarih in vai hnim cu tikah cun na zawtnak a dam lai ti kha bia a rami a si. Kha tikah anih nih cun cu lio caan ah cun a ruah vemi cu zeidah a si ti si ahcun Kan ram ah hin Pharpha tiva te hna, Abana tiva te hna, Damascus tiva te hna tiva ṭha ṭha um ko ṭung. Zei ruangah dah? Va kal law cuka Jordan tiva theng ahcun voice in vai hnim a ka ti. A ra lai i dakaw ka zawtnak cung hin a kut a chuan lai i damnak a ka pek lai tiah cu bia cu a ka chimh. A si kho lo a ti i thinhang ngai in a um i a kir ko. Asinain a sin ummi hna nih an a thawh i profet nih khan thil ngan pakhat khat tuah in fial sehlaw tuah loin maw na um hnga? A si kun ahcun vaa kholh law va thiang an ti tikah hin zeitluk in dah tuah chinchin awk a si tiah an ti. A ruat ve. Minung sinak in hei ruat u law ralbawi pakhat a si. A kut tangmi nih a thinhan lio kha bia chimmi ah khan a ti ding a ruah ning mi minung lei kap hei ruah ahcun a ngah lo. Nanmah te hna biachim cu ti khi a fawi temi a si. Asinain a nunnak ah zeidah a um ti si nawl ngeihnak a um. A kut tangmi a fale bia a ruat i nawl ngeihnak tein zeitindah a ti? Aw, a si tak mu a ti. Aw, a si tak mu a ti. Cucaah cun Aimel ṭhan i Pathian mi bia bang khan a vung kal i Jordan tiva ah cun voi sarih a vung hnim a ti. Cu tikah cun A taksa cu a dam i ngakchia note taksa bantuk a si ti kan Pathian min thiang thang rat si ko seh. Le mah lio caan ah hin nawlngeihnak in hi Naaman bawipa nih hin a rak damnak kan hmu. Cu nawlngeihnak kan timi cu hika a hmasa bia zong kan chim bantuk te khan damnak ca dingah tiah nawlbia pungsan Pathian nih amah ah khan bia beuhmi a mi fa hna rak neih ve caah cu bantuk cun amah zong cu nawlngeihnak tein Pathian bia, Pathian mifa nih profet nih bia chimmi kha zul in a vang kal tikah cun damnak a rak hmu timi kha kan hmuhmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin mah ka zong hin lak awk a um vemi hi kan ruat hna lai. Kan nunnak ah hin zei bantuk dah Naaman bawipa nih profet bia hmangin damnak a hmuhmi ah hin kan nunnak ah thazaang thar la hna usih ti ka duh. Le a pahnihnak ah van chim ta ka duhmi cu Hezekiah siangpahrang kong kha tawi tein van lak ṭhan ka duhmi a si. Cahlun chungah Hezekiah siangpahrang pa cu kan theih tawn cio hna bantuk tein zeitindah a si? Hi Isaiah 38 ah kan Bible nih a zaw a ti. A zaw i a zawtnak ah khan Bawipa nih a timhlamh vemi cu profet Isaiah hmangin va kal selaw vai tim cang selaw tiah thi ding bak in timhtuahnak a neihtermi a si. Bible nih caan saupi a chim lo. Sihmanhsehlaw a nunnak zeidah um ti si ahcun ṭah ai hramnak bakin vampang le hoih i ṭah ai hramnak in Bawipa sinah thla a cam. Kha thla cammi kha Bawipa nih a theih i zeitindah a ti ti si ahcun a hme pali le panga kan rel si ahcun mah tin a ti. Cun Bawipa nih Isaiah cu Hezekiah sinah khan va kal law na pu David i a Pathian Bawipa keimah nih na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh kum 15 kan nunter rih lai. Bawipa in thangṭhatnak co ko seh. Hi Hezekiah kongkau kan zoh tikah hin damnak ah hin hika hmun ah kan hmuh ṭhan rih mi zei thla si ti sin sual chirnak in Bawipa ah a fuh panhnak hi kan hmuhmi a si. Le phungthluk bia dal 20 le dal 8 caang 13 kan zoh tikah si cun a palhnak a thupmi cu khuaawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih cun zaangfahnak a hmuh lai tiah a ti. Le cu ve bantuk te cun amah zong cu a zawt a fahnak kha kannih nih kan thei kho lo na tein Bawipa hmai ah khan sual chirnak palhnak le ṭah ai hramnak in Bawipa sinah ai mer ṭhan i thla a cam ṭhan hi kan hmuh tikah cun Bawipa nih hin amah lei kap ah sual i hmuh i i her ṭhan timi hi thlua a rak chuahnak hi a lang ko timi kan hmuhmi si. Cu lawng si loin caang 16 ah a chimmi zeidah ti ti si Bawipa nangmah ca lawngah ka nung ko lai ka damter law ka nunter ko tiah a ti ṭhan rih. A sul le lam cu a dam lio caan ah khan hika ah Hezekiah siangpahrang pa hi a dam lio a nun lio caan ah hin Bawipa duhning in a rak nung ve rua deuh lo. Vawlei tisa na rak kal deuh ve ko rua timi hi a langmi si. Bawipa nawlbia a rak dingther ve rua lo timi a langmi si. Sihmanhsehlaw i hmuhchuahnak nei in Bawipa sinah biakamnak ngei in thlacamnak ṭah ai hramnak mitthli he a rak neih tikah cun damnak a rak hmuh ṭhannak kha kan hmuhmi si. Le cucaah chim duhmi cu cahlun kan zoh tikah hin damnak hi Bawipa sin a rak sinak kan hmu. Cu Bawipa sin a si caah Bawipa nih a kulhkharmi lawngte ah a rak ummi an rak si ve caah a mi fa hna. Anmah le kap ah nawl ngaih ṭhannak le amah le kap ah sual chir ṭhannak le i hmuh ṭhannak he an fuh tikah cun damnak neitu Bawipa nih cun damnak a rak pek ṭhan ko hna timi kha kan hmuhmi si. A pahnihnak ah cathar chungah hin Jesuh nih hin mi tampi hi damnak a rak pek hna i Jesuh thawng mi tampi damnak an rak hmu i cu hna lak cun pakhat te lawng hi tuchun ni caan ah hin hon chim ta ka duhmi si. Cucu Luke thawngṭha dar riat caang 40 le caang thum in caang 40 le caang riat tiang cucu aho kong dah si ti si ahcun kum 12 thichuak nu kong kha a si lai. Mah Bible hi kan rel tikah hin Bible nih zeitindah a ti si ahcun a hme 43 ahcun a ngeihmi vialte kha sibawi phalh awkah a hmang dih cang nain ahohmanh nih an damter kho lo tiah kan Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kan tlangpi tarmi ah khan kan damnak sibawi Jesuh kan ti. Sibawi vialte tampi an um, sii tampi an um. Sii nih a damh khawh ti lomi, sibawi nih a damh khawh ti lomi damnak a petu kha kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cucaah cun kan damnak sibawi Jesuh ti zongah tlangpi kan tarnak a si. Cucaah cun bawi vialte lakah bawi bik, siangpahrang vialte lakah siangpahrang bik, zawtdamnak kan chim si ahcun sii vialte lakah sii ṭha bik, sibawi vialte lakah sibawi lian bik, sizung vialte lakah sizung lian bik a sinak. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu khap khat ahcun vawlei ah zakhat ah zakhat minung a si, zakhat ah zakhat Pathian a si kan ti. Zakhat ah zakhat minung a sinak ah khan damnak zeitindah a rak phuan kha kan thei. Calvary vailam ah khan a thi. A thihnak bak ah khan zei degree dah a la? Kan sual kan palhnak vialte vailam ah a kalpi kan sual ruangah mah lakah cun degree pakhat a lak ṭhanmi cu kan ti lai. A tem a tuarnak a hma in nan dam cang tiah Peter nih a phuan bantuk tein vailam tahnak khan damnak degree timi zong kha cuka hmun ah cun rak lak timi hi vawlei mit in le vawlei hna in vawlei theihnak kan chim a si ahcun kan chim khawh le cucaah cun mah lakah tampi a rak damter hna mithi zong a thawhter kan theih dih. Cu lakah cun pakhat tein kum 12 thichuak nu a damnak kha tlawmpal te kan van chim hna lai. Kan theih cang bantukin vawlei sibawi nih an damh khawh ti lo. A neihchia nih cun a zo kho ti lo. Mah lio ah cun Bawipa Jesuh Khrih cu mizaw mi tampi lakah khan mizaw rak dam cuahmahnak kha a hmuh i mah ti kum 12 thichuak nu te nih cun kan Bawipa Jesuh Khrih hi kei ka ca zong ah ka damnak a si ve ti hi fiang te rak hngalh caah a thli tein a ruahmi cu mipi lakah cun kei nih ka va kal i ka chim kho in ka va hmun ka va tong kho lai lo. Cucaah cun ka va kal lai i a puan kilte ka va tongh ve lai, ka dam ko lai tiah khan zumhnak a rak nei. Cucaah mipi lakah ai tenh nengmang i a thli tein a vang kal i zeidah a vang tuah? Jesuh puan kilte vang tong. Bawipa Jesuh nih zeiti? Ahodah a ka tong? A ti. Ahodah a ka tong? Peter nih cun ai thawh i, Bawipa, mi tampi kan si caah kan i tongh lulh ko, kan i hnul lulh ko ṭung, a ti. A pahnihnak ah zeiti? Aho nih dak an ka tongh ko? A ka tongh ko. Zeicahtiah ka chungin ṭhawnnak a chuah pe ka hngalh ko cu ti. Hallelujah. Hi kha a sunglawi tukmi cu Pathian nih a kan hmu lo, a kan hmuh ti hi minung nih hin zumhnak lo cun chim a har ngai tawn. Sihmanhsehlaw anih cu thlarau Pathian a si caah kan hmuh khawh lo kan hmuh ti kha cu kan hei fiang. Chim duhmi cu hika hmun ah aho nih dek a ka tongh ti tikah mit nih a hmu kho lo nain zumhnak in a tongh tikah zumhnak kha Jesuh nih cun a rak hmuh i a rak tong. Zumhnak lo cun Pathian lungton khawh si lo tiah Hebrew 11 paruk ah kan hmuh bantuk tein zumhnak kan van nei, zumhnak kar kan hlan tikah cun Jesuh lungthin, Pa lungthin khi a hei tongh bak ko timi hi a langmi si. Cucaah ṭhawnnak a chuah pei ka theih ko cu ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat um ṭhan ko seh. Cucaah cun anih nih a fuhchanmi cu kum 12 lengluang thi chuahnak in a puan kilte ka tong cun ka dam ko lai ti zumhnak a hei fuhmi kha Pa Pathian lungthin hei tongh cang caah a ṭhawnnak kha direct in Jesuh nih a hmu hmasa lo nain a ṭhawnnak kha direct in a cung a chuah caah mizaw caah cun damnak a si ko cang cu te. A pathumnak ah ka fanu na zumhnak nih an damter dai tein va kal ko ti a ti. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. An neihchia chaw le va zong ek dih cang. Vawlei sibawi le sii nih an dam kho ti lo. Sihmanhsehlaw Jesuh a fuh tikah cun Jesuh caah cun a tongh zong a tawng lo, a bia kaa khat zong in a chim lo. Sihmanhsehlaw zumhnak te a fuh tikah damnak a rak hmu. Nihin caan ah zumtu vialte hna vawlei ah kan dirhmun cio hi ṭha tein ruat hna u sih. Damnak a hmuh ning kha mah tin van chim ta hmanh a si. Zumhnak in Jesuh a fuh. A puan ki te kha a va tong. Jesuh puan ki te a va tong i a zawtnak a dam. Mah a zumhnak te le a umkal ning te ruat hna usih. Vawlei sining cun sibawi nan dam kho ti lo lungdong ding bak a si cangmi si ko. Sihmanhsehlaw Jesuh kha ai fian ve tikah cun nihin ni caan ah teh kannih Jesuh kan a fian ve a hau cang hnga lo maw? Jesuh hi vailam i a thih hlan zong siseh law Johan nih bia hal ah khan zeitindah a ti kha a hruaitu hna chimmi cu Jesuh rat lainak kong a phuangtu si caah a chimmi cu mah hi Jesuh a ra lai kan timi cu si hnga maw, kan hngahmi cu si hnga maw, va kal tuah hnik u tiah mi thlah hna. Cu tikah cun Johan nih a chim bantuk an vang kal tikah Jesuh nih a timnak cu va kir law nan hmuhmi le nan theihmi mitcaw nih khua an hmuhnak le kebei nih an kal khawhnak le thinghmui nih thiannak an hmuhnak le sifak mi hna sinah thawngṭha chimnak kong kha zawn cu va chim u. Sifak mi hna sinah thawngṭha chim a si ko cang hi ti. Mizaw zong an dam cang, mit mitcaw zong khua an hmu cang, kebei zong an kal kho cang, thinghmui zong an dam cang hi ti kha a si. A sul le lam cu kan Bawipa Jesuh Khrih vailam i a thih hlan hrimhrim khan vawlei a phanh i puitling deuh hong si bak khan kha nun kha ai kalpi mi a si. Kan Bawipa Pathian kha Jesuh vawlei a rat hlan ah cun a thil ti khawhnak damnak neitu kei cu an damtertu hna Bawipa ka si ti bantukin amah kut ah zeizong vialte a um i cucu tlamtlinnak cu aa zum i amah a fuhpanh hna cun damnak an rak hmu i kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a hung chuah bakin Immanuel Pathian, Pathian kan sinah um, Immanuel Pathian kan sinah um tiin kan Bible nih a van phuan bantukin Jesuh hung rat bak khan amah thil tinak kha a hung um ṭhan. Cucaah cun nihin ni caan ah a thar in ruah awk a herhmi hna, nihin zumtu hna nih a thar in kan ruah awk a herhmi zeidah a si ti si ahcun vawlei si ai, vawlei sibawi kan timi kan herh lo kan tinak Bawipa ṭha tuk kan ram ah phunphun in zawtnak damnak kan hmuhnak ca deng sibawi ṭha ṭha le sii-inn ṭha ṭha hi a kan pekmi a si. Kan nih zong Pathian nih a kan dawt i kan Khrihfabu min deuh zong a hung ummi cu tuah hin Chinland min zong sisehlaw atu ah hin clinic te hna zong kan van nei cang. Hihi zumhnak in kar hlang kho lo ve mi hna, zumhnak nih kan nunnak nih a phak lomi hna kan va fuh panh awk in Pathian nih thlua kan chuahmi pakhat a si ve. Tu chun ni caan ah kan phuan duh bikmi cu zeidah a si ti si ahcun Pa Pathian hi a kan damtertu Bawipa a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei van thlah in amah nih damnak le thihnak in thawhṭhan tiangin a thimi hna zong nun ṭhannak an hmuhnak an siseh. Cun vailam in a va thihpinak awn a kan pek ṭhan rihmi a tem a tuarnak in nan zawtnak in nan dam cang. Zawtnak midam ah a kan chiah cang. Cu damnak cu ai tlaih thiammi kan si ve hi ni ni caan ah hin a thar in ruat hna u Cucu zumhnak hi kan lak thiam kan hmuh thiam a si ahcun lamhlapi ah sii-inn va hawl a hau lo. Lamhlapi ah sibawi va au a hau lo. Nihin ni caan ah nihin kan zumhmi cu nihin ah hin amah cu Emmanuel Pathian Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau a kan umpi caah zumhnak in kan kar kan hlan thiam a si ahcun nihin ni caan teinak kan hmu ko hnga. Pathian cu a kan damtertu Bawipa a si. Jesuh Khrih cu vawlei ah a len lio siseh, a thi ni zong seh bia kan cah kan kaltak hna lai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan thlah hnawh hna lai ti a Thiang Thlarau kan umpi i cu damnak tlamtling cu nihin ni caan ah zumtu vialte hna nih kan nei kho rih. Cucaah cun a temtuarnak a hmaan kan dam cangnak kha i tlaih hna usih law kan damnak sibawi Jesuh hi a tak in kan cungah hin ka a leng ko. Cucaah zumhnak a tlai thiammi kan si i damnak zong ai neih khomi kan si khawh nakhnga kan dihlak ca Bawipa thangchuahnak kan pek piak ko seh. Pathian sinah thlacamnak ka van nei lai. A nungmi kan Pathian kan lung ai lawm. Nihin ni caan ah hika hmun ah Bawipa thawngṭha a ngaimi vialte hna nih Pa Pathian kan damnak le Jesuh Khrih thawngin midam miluat kan sinak Bawipa a takin ai hmu chuak i kan Pathian nung sizung a phan kho ve lomi hna Bawipa ka Pathian nung sizung pianak a nei ve lomi hna Kan nunnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a kan damtertu kan sibawi sinak a tak in kan hmuh fuh i kan umnak cio cu damnak cu ai lak khomi kan sinak hnga kan dihlak cung a tharchuahnak langhter ko tiah Khamhtu Jesuh min thiang thla kan cam a nungmi Bawipa le kan Pathian. Amen.